Aung bunyinya gimana, Aung? Gimana bunyinya? Gitu kan? Gimana yang kerasnya gimana, Aung bunyi? Juga. Itu namanya ngorok. Apa namanya? Bunyinya kayak apa? Nih, ya. Kamu kok gasik kali sih bangunnya? Mau ngapain gasik-gasik bangun? Hah? Itu minyat kok tiru minyat. Gitu, satu. Tadi malam kamu tempatnya Uyut ya? Enggak juga. Hah? Terus dijemput sama Uti? Iya, Dikapakan? Digendong ya? ini. Digendong ya? Ini Iya, dijemputnya digendong pakai apa? pakai keto. Pakai gendongan. Iya. Enak digendong. Ini. Enak. Gendong Utinya. Mau mana? Udahlah, nggak usah ambil di selimut lah. Bukan selimut itu namanya jarit. Selimut sama jarit itu beda ya. Gendongnya pakai jarit. Kenaan kamu kan digendong kan? Senyum-senyum kamu kan? Udahlah, situ aja lah. Situ aja lah, duduk aja. Tidur. Mau tiduran. Sana. Oh.